Rov qab hais dua qhov uas hnub xiab ib, yuav tsum tuaj kom tau rau hnub xiab ib thaum yav tsaus ntuj. Ces peb yuav ntaus rau hnub xiab ib thaum yav tsaus ntuj thiab, rau qhov peb lub sij hawm yuav tsis ncav rau pem Nkaub Faij, ces peb yuav ntaus sai li sai tau xwb kom yuav ncav kom pem Nkaub Faij thiab nyob ib tsam ho muaj ob daim, ib daim tias đăng ký rau ob qhov chaw ces ib lub sij hawm ces yus ho ntaus tsis tau na. Ces hnub xiab ib yav tsaus ntuj nyob, ces kuv yuav muab nyeem rau peb saib leej twg nyob rau hnub xiab ib yav tsaus ntuj yuav tsum npaj thiab tuaj ntsib rau hnub xiab ib yav tsaus ntuj. Hnub xiab ib yav tsaus ntuj yog sij hawm 1 teev yog Tiaj Nqeeb ntsib Tiaj Nyuj ob. Yog hnub xiab ib, yog trận thứ ob yog Dab Xaj No ntsib Dej Khawb yog trận thứ ob. Trận thứ peb yog Thoo Civ Dab Nias ntsib Zais. Tas los kuv paub tias nej yeej tsis haus cawv haus npias tab sis yog haus lawm no los hnub ntawd ho haus tsawg zog thiab kom peb tuaj no los kom muaj kev zoo siab, tsis txhob muaj kev sib cav sib ceg na, kom muaj kev zoo siab txais tos zoo siab na. Kuv lus ua peb sawv daws tsaug li no xwb. Yog 17A, 17A, pob tsis tau tas, pob tsis tau tas, pob tas lawm. 17A tau lawm pob. Pob tsis, có một của phần gốc dành cho đội thôn ba. Gần. Có một quả ném biên dành cho Có một quả ném biên dành cho đội chủ nhà. Rồi, chuyền. Rất kỹ thuật. Vẫn không thể vượt qua được. Vẫn hay quá. Kỹ thuật. Góc dành cho đội chủ nhà. Quả phạt góc này rất nguy hiểm nha, hai bên chú ý nha. Hai đội phải chú ý quả phạt góc. Bóng đã chạy. Cứ bình tĩnh nghe tiếng còi đã. Không sao. Rút kinh nghiệm lần sau nhá. Có tôi lawm. Ê, hãy cân vào. Có một quả ném biên dành cho đội chủ nhà. Móc, ê, không được. Bóng đã. Muaj ib quả bóng đá trả tay. Quả bóng đá trả tay để chủ nhà dành cho đội thôn ba đã được một quả bóng trả tay. Ô, hãy cân vào đó thì tau và có một quả ném biên dành cho đội thôn ba. Pob tas lawm thiab. Rov qab los ib kuam, rov qab los ib lub ntxiv. Kev kawm rov qab los laim ntxiv ib lub. Hais kuab Messi, luag hais tias tej laus yeej piv lus tias siab ntev tau. Yuav luag tsis paub li cas li lauj. Tom qab los yeej muaj neeg, tom ntej los yeej muaj neeg. Sib sab, sib sab, Ronaldo đã được ghi bàn một quả sút xa dành cho đội chủ nhà. Tsis ua li cas, ua siab tiag thiab tus tseem tshuav peb tsam rau nej ntaus, txuas ntxiv yeej tsis tau paub hais tias leej twg yog đội yuav yeej thiab tau txog feeb nce na, ua siab tiag thiab tus yees na. Tus zoo zoo nkauj lawv tsis tshua nyiam yus, yus mus tham mas lawv txhom txhom yus thiab nti nti qaub ncaug yus los yus nyiam ua teb rau nyiam so kiag xwb os. Yus twb tsis nyiam cem kiag li os. Tab sis yog lwm tus nco qab ncaug yus mas ntshai tseem yuav hu mus hais thiab lawm yog, tab sis nco qab ntsoov hais tias txoj kev no yog zoo ib yam nkaus li thaum peb nyuam qhuav mus nrhiav tus uas peb nyiam thiab peb hlub na, ces peb maj mam xyaum maj mam ua, maj mam coj kom zoo zoo li mus xwb lawv thiaj xyaum os, yog peb ua tsis zoo lawv tsis. Yuav zoo xwb, lau paib los tau hauj lwm kawg. Paub tas lawm. Nej cov nyob sab ko pab khaws lub nyuag dab tsi yog lub pem tsis tshua paub kheej kheej zoo li lub plab tsheb dab tsi muab laim puav ces ib qhuab ko tau ntog. Nej ib txhia hluas tseem tsis tau yuav poj niam ntog lov hniav lawm ces kuj khuab xyeeb thiab lauj, muaj tus hlub lawm, ces nyob tej zaum tsis txog li cas thiab. Zoo zoo os, paj tsiab 30 los ze ze lawm na. Thiab tab sis tsis tau dhau li thiab, cov hauj lwm lawm. Haib kawg lawm. Sab txaj. Vẫn không được chính xác. Vẫn là vô 50, vẫn chưa có gì hết. Zoo kawg li, haib li haib. Yuav xav tau hauj lwm thiab ntag. Tsis yog nquag los zoj xub xaj. Tsis tau cas thiab. Bóng chưa được chính xác. Nej dhia mas av muaj zog poog li, mas muaj zog tshaj li nyuj thiab twm na. Pob tsis tau tas li, pob tas lawm lauj. Kéo bóng, không kịp kéo bóng nha. Bóng đá ra. Yog kaj ntug tag kis leej twg rov qab saib, xav saib peb daim npe ntaus no kaj ntug tag kis saib ntxov ntxov tuaj ces yuav pom peb daim tseem nyaj daim npe ntaus. Yuav ntsib pab saib thiab thaub zog nawb. Bóng đá ra ngoài. Tus tuaj kom txhij thiab txhua, txawm yuav tias peb tuaj lob ntaus thiab tsis zoo kawg nkaus. Hay quá. Bóng đá ra ngoài. Lại có sự vào sân. Số 9 ra ngoài, số 5 vào sân. Rồi, ok nhá. Pob nyob rov tom ub lawm me kwv. Rov qab laim dua, muab pob los. Pob rov qab laim dua, tsis yog qhov chaw pob mus lawm. Kaj ntug tag kis peb cov dawm npe tuaj kom ntxov ntxov, dawm a los tuaj txhawb zog thiab nawb. Ho leej twg yog muaj tus hlub ho hu tuaj txhawb zog thiab. Sij hawm tag kis 7 teev pib ntaus yog cov tub hluas thiab cov tsis hluas yeej ntaus ib pom sij tshaj plaws nawb. Pob tsis tau tas thiab. Saib tib neeg, Messi tau pob lawm lauj. Vẫn là tsis tau tau hauj lwm thiab. Kev kawm rov qab tau pob lawm, haib kawg li, rov qab yog kev kawm dua. Kev kawm dua thiab tau pob lawm, rov qab yog kev kawm. Rất nhẹ nhàng nhưng mà vẫn chưa có. Vào, tsis tau vào thiab. Thủ môn xuất sắc. Thủ môn này chắc bữa nào ra quán thì chắc phải tặng, mua một cái bằng khen gì nó để tặng nó chứ nó bắt xuất sắc lắm. Chưa ta. Tsis muaj dab tsi. Ua zoo zoo. Peb cho rau Messi. Yog lub yam ua tub thiab nkag tab ua kom lub ua haib ntxiv no na. Có một quả phạt góc dành cho đội Thánh Ba. Siab lawm lauj, lub pob siab lawm. Pob tsis tau tas li, pob tseem tshuav rau rau siab. Tus muaj tus nyuam qhuav nkag hauv, Messi. Bóng được bóng đá ra. Năm đô dua. Tus ko kuj yog zoo năm đô thiab os. Tsis muaj dab tsi. Messi. Nco qab ntsoov na, lawv yog 5-6 lawm. Sút xa, vẫn Ronaldo giành được quả bóng đã được ra ngoài. Rov sab nrad, dhau tsis tau, yuav rov qab dhau dua thiab, los pais. Peb tos đội B mas huam nyiaj os. Mus hais rau ne, 17 dua, paub tsis tau tas li. Saib neeg sub xa, kwv thuam ko, tau hauj lwm kiag tau, tsis tau nqa thiab. Haib kawg nkaus. Tej zaum pob deb zog lawm lauj, pob ua sab nraud lawm. Maj mam xwb, lub pob yuav tsis tau tas, tsis tau tas li. Ua zoo zoo, pob tsis tau tas. Yuav tas los tsis tau tas, tseem tshuav thiab. Haib kawg tab pob tsis tau tas, tawm plaws los lawm lauj. Tsis tau hauj lwm thiab. Rov qab yog kev kawm dua, sub xa. Haib kawg nkaus. Yuav nkag tiag, muaj ib kuam yuav nkag tiag. Rov qab yog kev kawm dua. Ua li cas pob tsis tshuav, maj mam xwb, saib neeg tso pob dhau lawm, tsis muaj tus mus sab pem poob ib tug lawm, tsis ua li cas.